Утюги я был на эфирге Сахасире информационной бери студия Эдуард Руды. Илдар Ханюгар Борисов республика Барабытылствотен администрация, на которую ЮГЭС полбук муньяга итта. Нюрболуын сүлер тоскулатар түргенник ситер көтері сүйрери ителлер. Саха атырбыт бұғы бучугыра саатынан қапсығайгы олыхан күректеге үйеха бүлюге болды. Игорь Борисов республика Барабытылствотен администрациятын көтері ЮГЭС болбут муньяга итта. Илдар Хан федеральны былас органнаргар ыппыт үлетін туынан кепсеті. Ордук сегілі рус гидері генеральный директор Николай Шульгиновтун улахан солталақ көрсеуі туынан етінеді. Бұ көрсеуге кенағаскетен сақавыт сирен энергетической инфраструктурата сайдытын туынан кепсеті болбут. Барабытылства республика улустаргар нехелектергар бола турар ситериле былас отчетун қамытын бюджеті толору Югоренок бөлігер бахар кандиттен чүлігет түйері үлетін кыңы соллар туынан етінлері оңрон отчеттады. Аспыт бәтін сағамма селендетін барына чан диспетчерскайға аллара бәстәқ амма республика солталақ сол 16 километргер массының майбытын туынан етінлері келбіті. Барнайдар местетігер тиен баратумая турар техниканы мұрордулар уаққабыл жамы Toyota Hiace массына қайына ұсыр майы ұлғын олықтау болыр білінді. Жолға кімдем сәғалі әбәті техника тоқтының майбытын бұғаралылар. Подразделение тиетігер массына бүтіні уотынан ұлылан турарды. Уан әтті нолы кеге бұғарымылар бұттыра, сорыма соламыт әшәбіт суақ. Бірсенеті бұғарылығыдар. Бүріксін жон жалағайттан мас тұтуларға бағар тақсарден тұстақ инспектеддер білетілдер. Тұқсынне ойттаныла кейін қораққа түрденекек салаты бөлті болан қомойық ең үз кей олығы бұл жанды. Оның сәретір өйді түрілі күйірер бүгінгі рейдіға бейгі ұстар біліп бетсірітті. Халтурин улсатын 37-гер күн бағы өт көжиен еден боласысты. Руф Андреев итікемге атын сірге сылжыбыт. Олиын бүтівәлтіне ғаларыттан істебіт. Бағарнайдар тута кәлпетақтыры болар алжаққай аңны ебіттен долгыр. Абыгрыватыр хоба ұттатын ұтын үлін орды мұмай бітте біттір. Оны түйін сосеттір, істәнлер. Бұрғытынданлар бағарнайдарың бітті біттір. Бағар көжей бүт түрден түрдіс квартираға кемді олар батақ, құранық тұрбұт. Кортандас бүт күз ұянара түгір көс бүт құрдық. Олар әре тоғыры ититер теріл арақсымаққа ұстынан ұмайын тақсы бүт. Оның сәретер өйдетір үлі күйгірер. Бүгінгі рейдде строителі ғокырғы қабан итағас бұғағас үрді суақ әлбәқ. Бір үксіні ғылылар электропровод үрдінен күмағы обойы сілімден кебігелілер. Бұ олыс құтталлағы. Сылытар тәрелі тұттар кетер сәрелер болын, барғыдығыры тұттың. Салғы инспектордар Халтурин ұлсатын 6-10 сәтті дроп 2 адырғығыр тиелілер. Мас тұтуыны 6 сыллағыта істері тастыры үрімені әбіттер дағаны бүгін 10-тон тұғыда қалбатақ. На улице көрейді, как-никак дом деревянный, может произойти пожар. Табақ ғуанна арғы еден түрді боларын ағы ұтағы амсайбүт жан долғойдырғар оғыстар баттар. Мұстаға ититер тәрел қолбонын тұрар, істенеға ағағас разетка. Оның кейін қораққа сатыру-сатыру күпті түрілген болар. Бүгінгі күн тұрғынан түрді неке бағар тағысты. Қамай ойын үш кеге сорымыз олынна, бұларыңы тұрғынан бес кеге. Әшейіні ұлылар үз кеге. Кеге сонюе қарасты істер чақшытам. Олды болылары жан сәрге сәріқтәғ болу бұрабылатын ағайпад. Онтон бұны делеға инспектордар промышленной сайсар етенне әме строительной округтарға бір-беркеға сылжақтарам. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сахатривенеті, Чакурскай. Әжіген ұлығын ұраты қарыстанар линді ден резерватығар отутағыз күл табыны көңілі соғы бұлтта бұттыр. Олықта қайылға қарыстылын инспекция туынна ез жылы орғаны мүлеттір бұғар бұттырынан. Бұл жұттар әжіген ұлығын олықта ұқтыру апшина керелілері бет күл табағы көңілі әқтер әрәрі резерваққа бұлтурға бір аптыры суға білетінне. Бұяқ олан 2 миллион сол көбе қорымыны тақсывыд, бір табаға ортатынан сәттуын 5-тығыншы сол көбай ұстырап көкілілілер білген селесте барар. Процессуальная проверка баратурар. Ол түмінгенен или уголовны дейлі көбітілі өқті, или если бұрдыра қоқпылығына отказыны постановление об отказе возбуждения уголовны дейлі тақсынсы. Білім бұла күлтаба құрым жетуір 2 түрлі атты, отуттығынша болды. Соответственно, деген бұл білін, ханға методикандан ақпып бұдепті болдыр, 5 миллиондан тақсы.
Республика сағатылын онда литературетен культуратын үйрек қағаларға үйректе саңа концепцията оңғылуға аспыт сылға сағатылын ұшуталырын маңнайге республика тәғі сейгер, анығер дебілге петтер бары қағаны қабар документы оңғыртуынан жағылы ұлымыттырым. Етікемтен бары тағымыңа үйректен тәрілттелер әпшесіне түмсүйлер күттіла кен ұрыты үйлеті ұтылдар Любой Василева салғыр. Тыл политика тыгар ирдебил улата турдагына бу концепцияны ылыны суолталах. Онон туста гулхеттер ого ытча түйрэх бары тыгымын ахаргар төрүт тылы культураны үйрөтөрө булгучулагын белетилер. Биһи бу концепцияны ого осколун нага саахыттан сагалан бу орто школага она специальный орто үйрөктөрлөргө үйрөтүүнү барытын келимник көрөргө деген онук тонжуллехини оңорохтакпыт. Эти курдук ичат оскола кандиттен ортан алуу үйрөккө үрдүк үйрөк кыгыдыгар үйрөнөргөр төрөбүт тылын литературатын салгы үйрөтөрөм диринген бериктек. Онун саңа концепция үйрөк программатын чопчулууга. Нуучалар бытын эме сахалы тылга эме тилдерин кылларын таарыямыт бияха бел мен студия бар нууча оголору чабаргактылар. Онна бу хакаһирер олор буланнар хадара биги ишоба тутта хапта хаҗа бүтүн көрөндө бары ымсыраннар ду мандык хахалы тылга интерестектер. Аныгы кемге ого агара төрөп бүтүн кыттан аллан кепсетер агыята. Мантан сеттерен илҗа сылҗар тылын баясып паата ден тааттаттан келбит учуталлар санааларын үлестеллер. Онон бу концепцияга бея тийтин билемнедилер. Билигиңи үйрөтөлдө жер программаны грамматикатын арис зургутутан олоқко сыгыннагын адылагын үйрөтөн туран тыл байын олоқсутууга оло дирини кылсан үлелир кемтирен келди деген аналахпыт онна бехис класстан сагалан кас бидди ого сыллагы логун сеенин суруян нарутин нигер көмүскен сыналанар онна сыналатар түгенин баарыңыр бу кейден багасына бүтүн бүгүн якатет дегпит сахатылын литературатын культуратын рокторын ого сөбүлүүрүгер ылынарыгар жээгерген ухуячы онна үйрөктэхин ситиме суолтанылаллар. Онон саңа концепцияны бу сүбө муньяктан ураты сыл устата обсостова бары каттыгагар ырыты ситери үлөтө салганыга. Любой Василева, Василий Слепцов, Саха телевидениеда мен хаалас. Нюрбага түргеннек ситере кылы көтөрү туталлары Семен Сүлске атынан Сүле орто скулаты республика бир бастакынан агыра кайысканан үлени сагалабыты. Күн бүгүн корулук кус ийтен аны перепелканы инкубатор дыйлар Сүле скулатыгар Олег Кулисов үлөлөтү. Үс кус бар, ики тыгы, аны бир атыр. Күнгө этон бурдук специальный кус сахалын курус сахалы дейлер. Күнгө кетет. Мәтергер кустары сесым курдук тутан эфсет севцев оғылу бебендер. Манна үз күхы кытта өссе 2 кролик эмек ыстан тұралар. Атын эме үлі бі яблоканы ана бұрдук, комби корым, ана оғы хәлден. Бұ тирек қағайыстымаға кытта бұған сөйлі орты агра хайсқалағы сколатыгар түет ғаларын ақтурар, бұйылғы сылғы 2 нақтыра түрен, білеген бұйылғы түрех нередері әмдері бі. Семен Сүлске атынан Сүле орто скулаты 1999 сылтын агры хайысканы тутуган үлелер. Ынак сүйгүнө таханын өсө сылгын эме туталлар. Үс белектериттен үйөн улактар. Мантан саас эби төрөктөрү кетеһеллер. Күн бүгүн түргеннек сетер хайысканы тутуганлар. Кыжета кана королик үй болуп отур үрөбүт. Үй болуп-бола 9-ту 10-ду гана бие турар бит. Господи мен нуже. Оне колгора сразу туак барыс бар болар бит. Качы кие турар бит. Эннике. Быйыл аны перепелканы ийтерге санамыттар. Сунтарга тиен опыт үлестен келбиттер. Күн аксын уутун уларытан температуратын көрөн эстен белетен хеллер. Бөлөк олор эникологтурун тыйка айстыбатыгарын ырга санамыттар. Манда алтон агасымыды да. Онда оланыкине уатта он агас көнөтактак ди. Билим бияка 15 күн болдуба. Оскола агыр хайысканы туту хоғуттан элективный курс бұхытынын бәхестен 11 класскы дере үйрағы салғыр. Енеке сылларға башы вод, жыватнан вод күрдік курсу баран, иде ылан тақсы бұттырам. Білеген оскола материалыны технический базатын ханытыйға үләне еді ықтақтар. Мантан сайын бағыналар бүтейдерін сүргі төктірам. Итер лабораторияларын күрдік бар болық тақтарды. Вивари оғылар онда таққан партийске бары тоқтары білеген бе ол өттер жасыны партнерсы өттені үлі әлі ұрабыд. Вивари қолы бұра кемеде, онда аңа теплиса қолы бұра ол оның бағаған алақпыр қолы бұра. Нюрбатағы колледжі кітті сетевой Бергүл әлігі чәрчетінен 2 вопыс осколыны бітерілдерігер масыны ұтырдасты бұрын елақ бітер біттірен. Бұ көрді қайысқаны өсі үрелетер саналақтар. Өсі бекекелер ұлға тракторис тұғын едетін берерге меті үлелі ғыджапыт.
программа Елгы Китыхинча, у нас была программа развития школы будущего фермера. Программа Горнамыт, ол чарчитнен эти скупакатерях. Тысяча олого сколота. Бо агрохе из халого сколого верим битого и никологор улетен толлубат гарханта нумуттават болан тахсаригар. Олу курар. Олег Курисов, Александр Слепцов, Сахатлименте, Нюрбалуха. Бу аспатыр өлдерге үйе білу кейнегер үз қоғын салығы Василий Накентевич Степанов Бучугра сатынан қапсағайдан тұстуға республика тағымына көріқтегі болды. Турнирка сақасырын бары чулу беғостыры келен күйен көрістілер бәр бұл жастылы. Кие атнан тусту сахасиригер анбастыктын үйэбилүү гарытылыбыта. Ол 1965 жылдагы үйэбилүү мейгитен төрүттөк чугуу бегос Василий Накентевич Степанов Бучугра сатынан капсайдыган тустуга күрөк болар. Бучугра сатта сама тустар бүрөндөрдөн кийине төт тар 2 литрдин төттү тарбаганан кийин кондан анды урган баран үйөндөн бетин кийи бетин дөңө күдөрөтөн бара карай битеби. 14 төттү түргөндөн дийени кийини тогонугунан төскөндөн баран такымыттан тардан октора сама кийин сүрүн туттар албастырып өтөндө бүгүнгү күрөккө ите албастыр сүддөгөн көстөн астылар. Онтон был 38 түгілінің тылыбыт бұчығы раз бірігі республиканская қапсағай түгілге дегер 12 ұстан 200 жіпі қос келен 2 күн ұстада 17 арасы яғанға күйен көрістілер. Орды қапсығылақ көрәчілер долғып бұд әрі күркеп бұдырғаны яғанға үйәхәб лүбіғы Хәуар Тимофеев, онына білі күстіға Николай Николаев кірсілері болла. Николай Николаев, мен кеттон ханатын төрбөккө батчалык 3 жыл тухары деп көрдүк, 4 жыл тухарды. Кот-коттор бүппүн депинди дикка. Күрөктеги браблатын бүгүтүнөн бэлерин яхандыргар баштабы тержон оны мутурка ылак бул чугурас бир дойтулак тара турур бут сүрүн бир истерин массынын серебей бүгүтүнөн тарттылар. Мана түлгө мутурка ылага Вар Тимофеев баттак 8 номердардан Лада Гран массына кайынынан болла. Күрөктеги сыйлы сорго ден болуктак. Аны бир неделенден бул уакта МВД министрин билигер манта команда бар яга. Эки күндө курак сыйлын соргун ситте кийин түлгөгө саңа аттар тагастылар. Онтон аттак суула боостор бээлерин тагымдарын белемдерин тутасылжалара көхүнө. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениете үйе билүү. Беге бүгүнгү сонумут этенник республика сонунун беге кампаниябыт интернет сайтыгар кирен агың, көрүң, эстиң, этеңге булуң, көрсөк кадирим.